Kaping ajeng sané wangiang tiang, tiang jero mangku sada puji. Ratu Singgih Pranda sampun ledang tedun. Taler pujian titiang, wikanjekan pamargin Ida Ratu Ayu napak pertiwi. Pamekas ring Sadeg Putri, sebenehné Sadeg Putri sané patut nyarengin wikanjekan napak pertiwi puniki, tunas titiang mangda ledang ngrastiti saking Purwaka. Ring Sadeg Putri sané patut nyarengin, ngiringin ring sajeroning Ida Ratu Ayu napak pertiwi puniki, tunas titiang mangda ledang Ida malinggih ring sisi tiang. Taler sakéling titiang, pamekasné krama sami, wikanjekan Ida napak pertiwi, tunas titiang mangda ledang sepi, malinggih mangda prasida raris pamargin Ida sajeroning napak pertiwi puniki mamargi antar. Ngiring sareng-sareng ngrastiti, dumugi pamargi puniki prasida labda karya rahayu sareng sami. Inggih asapunika pakéling atur titiang, kirang langkung aksamaya. Inggih suksma. Ajengan Adi Randungan, aturan Ida dumun, mangda polih Ida mabalah, mangda polih Ida napak. Ring ajeng, ring ajeng, sané ngambil gambar, sané ngambil video, indayang sambil Aturang titiang mangda jimbaran ring ajeng, ring ajeng mangda jimbaran.